Bezithewukele imphathiswa zendlela namhlanje. Zihlola kwasani enkoloyini ezidlula lapha. Ziqinisekisa ukuthi akunamshayeli oweqa imithetho yendlela nokuthi baphelele ngemfanelo. We are proposing that there must be zero alcohol in your blood when you drive. Ungqongqotjhe uthi uthwenyekile ngesibalo sengozi zendlela. Fatalities, we mean dead people. People who passed on as a result of car crashes and accidents is 774 fatalities. Kodwana ngochirhweni wangomnyaka opheleleko, ngesikhathi iSewula Afrika ifakwe ngaphasi kwesigaba sesithathu sokuqinteliswa kwamakhambo, kheze mbijana ingozi zendlela ngombana bekuvalwe namakhambo webusuku. Imphathiswa zendlela zithi izehlakalo ezibangela ingozi khulukhulu zenzeka ngabomgqibelo, abosondo nangabomvulo, kanti neenkoloyi ezingekho ebujameni bokuba sendleleni zinomthelela nazo. We know that we are approaching the Easter holidays. We're quite pretty sure if we release the cells in March, we'll be quite pretty sure where are the gaps, where are the areas that we need to ensure that we put more of our resources. Ngakelinye ihlangothi, kunomshayeli osesemutsha opheze wayokulala baliwe emaseleni ngokuphudlelana nemphathiswa zendlela. Imphathiswa zendlela zibakhombe ngomuno abazokubhalelwa kulandela imithetho yendlela, zithi bazokulilelwa zinsimbi.